Helo, Gwenda Thomas ydw I, a fi yw Aelod Cynulliad dros Gastell Nedd. Magwyd fi ym mhentre Gwaun Caegirwen, sydd yn rhan o'm hetholaeth, ac rwy'n parhau i fyw yma. Mae wedi bod yn fraint i gynrychioli etholaeth Castell Nedd oddi ar ddechreuad Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn 1999. Oddi ar hynny, rwy wedi bod yn ymglymedig â bywyd a diwylliant Castell Nedd. Rwy'n dal sesiynau ymgynghori yn gyson ar draws yr etholaeth ac yn cynrychioli diddordebau unigolion, y sectorau busnes ac annibynnol a'r sector wirfoddol. Ym Mhontardawe mae fy swyddfa etholaeth ac mae ar agor o ddydd Llun i ddydd Gwener rhwng 10 y bore a chanol dydd, ac mae fy staff yn gallu gweld etholwyr ar amseroedd eraill drwy apwyntiad. Rwy hefyd yn hapus i ddelio ag ymholiadau ar y ffôn neu drwy e-bost. Fel cyn gweithwraig sifil, dechreuais fy mywyd gwleidyddol fel cynghorydd cymunedol, cyn i mi gael fy ethol i wasanaethu ar gyn cyngor sir Gorllewin Morgannwg, ble roeddwn yn falch o gael fy mhenodi fel y cadeirydd cyntaf benywaidd dros wasanaethau cymdeithasol. Yn dilyn a drefnu lywodraeth leol, etholwyd fi fel aelod o gyng cyngor bwrdreistref sirol Castell Nedd Port Talbot. Yn ystod y pedwerydd cynulliad, byddaf yn parhau'r gwaith a ddechreuais yn 1999 fel aelod y cynulliad dros Gastell Nedd, drwy gynrychioli fy etholwyr hyd eithaf fy ngallu. Byddaf yn parhau i sefyll i fyny dros bobl Castell Nedd a thros blant a'r bregus ar draws Cymru. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.